El es gnü am rouarda cun dir il trat il fachin da l'hotel Steili. E persvas 100% che sia l'omma dat per sa feista a maltradi. Ch'ün campiun dal skiunz sea là cun seis skis culla lingua da sa mamma e da quai. O che be cha quai füss a savair ün di sco chi rivan precis mai. El es gnü am rouarda cun dir il trat il pledader pel cudesch bun. E persvas 100% che sea l'omma dat maltschögna cun ün bel rapun. Em crajeiv our süls fiers e n'ha dit bain e vegn a ta feista da palperis e franc. Üna rotscha da mumias tachadas vi dal sez sch'em regorda'm sta sald il sang. El es gnü am rouarda cun dir il trat l'oratur dal parti genuin. E persvas 100% che sea l'omma dat al mola ün pa sü meis muglin. E na cretta n'ha dit cun ün simmel dalet che vöglia pisserar pel chant festal. Ma cun pleds da pedant malfiltrà il chant e nu m'imposcha pensar fa mal. Uossa stübgia invedin gnanc co far e che trats chi s'as po cun dir. E n'ha temp da spettar fin che chattin chi nu'm disch che chi'd es da dir. N'ha laschà ün per pennas e pajà ün per quints, cun ruojer veda dess büttats davent. Ma l'ultim pled nun es dit eir sche sa che sto vera pro ün pa chi che'm vent.